extra itera imbaraga n'umunezero. Mo extra Mamma mia! Hamwe na Rwanda Printer Company Limited. Amamaza ibikorwa byawe ucuruze wunguka. Bamwita Darwin Nunez hano. Monsieur Koke. Rebana n'umuzamu witwa Mark Freken aravuga ati cyari ikibazo kigiye gusa. Tereka mabao karundura mamma mia. Steps. Pampa nziza ku bana bose. Mvuga iki ndekiti. Umusore witwa Trent Alexander-Arnold yubaka igitego kidasanzwe hano. Defense y'ikipe ya Brentford yose irarambarara umuzamu we nabyumva. BNB Kigali FM. BNB Kigali FM 89.7 inshuti y'abamamaza. Brentford mu rugo ubusa. Liverpool kimwe hano. Mo extra itera imbaraga n'umunezero. Mo extra turi ku isonga. Cheers. Nakikubwiye cyo nakirebaga rwose. Presence y'umwataka wayibonye cyahitego ntabwo Diaz yagitsinda. Igitego nakikubwiraga nakibonaga. Nubwo skills zishobora kuba atari nyinshi ahubwo barayitsinda ikindi. Attention azamutse Federico Chiesa bashaka icya kabiri. Attention Elliot. Attention Nunez. Goal! Baby steps. Pampa nziza ku bana bose. Goal! Hamwe na Rwanda Printer Company Limited. Amamaza ibikorwa byawe ucuruze wunguka. Bayikubita pose za Tararia. Bamwita Federico Chiesa Mutariyani. Otanga pose kuri Elliot abaza Nunez turihe mama we. Liverpool itekamo igitego cya kabiri. Brentford ubusa. Baby steps. Pampa nziza ku bana bose. BNB Kigali FM. BNB Kigali FM 89.7 inshuti y'abamamaza. Match nuko ngo kigenze. Sengo beki. Notine singisigaje amasegonda 20. Kipe ntoyo zarasi ibitego niko biba bigomba kugira. Federico Chiesa muhungu wa Enrico Chiesa. Tanze pass imwe y'icyayi imwe yamaziwa ibintu byose biri ku murongo kabisa. Aya. Darwin Nunez atsinze wari miliyoni 70 zavuye muri Arabia Saudite Liverpool yamwimana. Ejo bundi mu kwambere. Wari we wamutagase. Harandi yigeze gutanga ya Newcastle bayimu karita y'umutuku. Bayibuka? Nabwo yabitsinze mu minota ifatanye nka gutya. Y'umutuku ya Van Dijk. Nabwo yabitsinze mu minota ifatanye gutya rwose. Oya shotiraga inyuma nka bimwe bya Boko Tarabam. Aya. Akina neza Virgil van Dijk. Ryan Gravenberch. Umwanzo ngiyewe sinjya nemera na rimwe njya kigikira igitekerezo cya Diaz kuri point. Ni umukinnyi mwiza ndamukunda ariko si. Nunez nashaka babirata cyangwa agira ati. Iriya ni option wakora byanze. Ukavuga uti ndabona byanze reka nkuremo wenda Nunez nzane Diaz turebe ko tukora icyo twabona. Francide ndayishimiye. Nze ubutumwa bukureye. Oya butumwa ni muveho reka mugusomere. Ngo bonye ukuntu Deus yahisha jezi mu imbere. Ngakaba isafungura jacket. Attention team oya ariko ko nari nshyushye. Emiko yanyimye ubukonje. Ese eshatu ziri muri iyi nzu ziri gutwika abantu bari gutitira ngo warushyushye. Ariko mwagiye muri kininza. Ese we. Nari nashyushye. Umutsibyi nangize match twitayire. Ibitego bibiri bifatanye gutya. Uwayisenga Janine ati gol. Hanyuma indi mikino yo muri Premier League ko nirangiye. Irya neno ku bibuga bitandukanye.
Crystal Palace yongeyemo icya kabiri, West Ham bayinazemo 2-0. ninde urimo arayitsindira ariko Palace Palace ikaba yatsindiwe n'umuntu bita Jean-Philippe Mateta. ndamwemera cyane. Ibitego bibiri byombi, kimwe ni penalty, kinini igitego kuri passe ya Iberecheze. Hanyuma full time match ikaba irangiye ibitego bibiri bya Liverpool bya Darwin Nunez ku busa bwa Brentford. nibyo ni nako birangiye. Nanone ekipe yitwa Leicester City nayo iriye 2-0 mu rugo iwayo, match ya 7. Match ya 7 cyanenye ubariyemo izamaze gukubitwa. Simiflo yatsinze kuri passe ya Sasarukic ndetse na Adama Traore. Ikipe yarashize nibwo na Adama Traore atangiye kujya atsinda. Hanyuma ekipe yitwa Liverpool itsinze 2 byose bya Darwin Nunez. Lance igiye kuruka amaze kugishyiramo PSG, nyamara arimo amafaranga. Nguze PSG kuva inyuma ahita amanuka hano mu Buholandi, bageze ku 35 nkagura PSV kuva inyuma, ahita amanuka nkajya kwa Atletico Madrid igeze ku 8-2 nkayigura kuva inyuma. Nuko nguko bimeze. Reka dufata akanya gato turuhuke, kanya gato cyane twinjiye kuri Arsenal de Ganas igiye kwibirindurana n'ikipe na Stars ngo Frank Thomas ngo ni Thomas Frank rwose ngo mucishijemo ijisho pe ngo yakomeza agakina nk'uko yakinaga ntakore sabu zo kudefanda tinayibonaga ko atabikora 90 yose afana Arsenal arababaye. Abana ba Arsenal babaye nk'ari bo batsinzwe, babaye kurusha aba Brentford, babaye nk'ari bo batsinzwe, kandi mu by'ukuri nabo mu kanya bategereje siruto. Nge murabeho reka nigendere Samir we murakomeza. Reka turuhukemo gatoya, turagaruka mu kanya gatoya cyane saa 1:15 dita twinjira muri build up ikipe ya Arsenal de Ganas igiye gukina n'ikipe ya Aston Villa.